Prvý zápas po Vianociach odohrala Skalica proti Leviciam. Už po minúte a pol otvorili hostia skóre, z dorážky sa presadil Lukas Pohl. Myslím si, že jsme do toho dobře vstoupili. Bohužel z první nějaké pološance z odraženého puku hned 0-1. Vrátili jsme se přesilovkou a znovu ten gól, sice to bylo asi v oslabení, ale bylo to z předbrankového prostoru na to 2-1. Takže já si nemyslím, že nějak ta první třetina byla až nějak špatná. Bohužel my jsme nebyli efektivní, oni ano. Skaličania kontrovali v 10. minúte. V presilovke vyrovnal nekompromisnou bombou od modrej Michal Novák. Tak bol to nepríjemný, super jazdivý, nečakal som, že budú až tak jazdiť, proste, ale bol to taký neskúsený super a prejavila sa tá naša skúsenosť v tých presilovkách. Nám to popadalo, dali sme 3 góly z presilovek a myslím, že to hlavne rozhodlo. V poslednej minúte prvej tretiny využil skrumáž pred bránkou hostujúci Alapuránen a do kabín sa tak išlo za stavu 1-2. Skalica aj po druhýkrát v zápase vyrovnala zásluhou obrancu, tentoraz presne namieril David Polák a bolo 2-2. Obrat v skóre zariadil v presilovke Špírko, ktorý využil dôraz pred levickou bránkou a domáci prvýkrát v zápase viedli 3-2. My jsme se soustředili na to, aby vlastně soupeř neměl ty šance, který si vytvořil v první třetině. A dneska všechno vychází od obrany a myslím si, že tu obranu a vlastně i golmana jsme měli dneska výbornýho, takže to vlastně odrazilo se potom na hře těch hráčů a hlavně jsme dostali víc přesilovek ve druhé a ve třetí třetině a to nás dalo do toho vedení a do klidu. Od té druhé třetiny se to samozřejmě zlepšilo tím, že jsme otočili ten zápas. Pak jsme trošku vypadli z role na nějakých posledních 5-7 minut v té druhé třetině a potom ten pátý gól to zlomil úplně celý, jakože ten průběh toho. Tretí presilovkový gól v zápase dosiahol strelov od modrej Roman Jurák a Skalica po 40 minútach viedla 4-2. Tak my neustále na přesilovkách pracujeme, protože ono se to mění podle soupeře a podle toho vlastně, kdo je zdravý nebo není zdravý. A vlastně dneska se to zúročilo, protože jsme tam změnili pár věcí, které se odrazily v tom zápase. V tretej tretine zvýšil už na 5-2 Stupka, na ktorého nadviazal Alex Bílý gólom na 6-2. Ty niekedy na tom ľade pôsobíš, ako keby si z neho vlastne ani neschádzal. Ako sa tebe hrá možno s takým vysokým ice timeom? Vyhovuje ti to? Mne to moc vyhovuje, pretože najlepší tréning je proste zápas a my sa tam striedame k Ondrovi, k 7. bekovi sa striedam ja a Karol Kubát a ja strašne ľúbim hrať v tempe. Ja som tam jednu dobu tak trošku zatuhol, lebo keď som bol mladší, tak som mohol sedieť aj 10 minút a ísť hrať v pohode, teraz musím byť v tempe, takže čím viac som v tempe, tým sa mi lepšie hrá. Skalica sa tak po sviatkoch vrátila dominantným víťazstvom, ktoré ukázalo silu mužstva. Pán tréner, pýtam sa na rovinu, bol dnešný zápas najlepším z vášho pohľadu v tejto sezóne? Ne, určitě ne nejlepší, ale byl jeden z lepších, protože si myslím, že první třetinu jsme nehráli úplně to, co jsme chtěli, soupeř nás trošku zatlačil a z 2 vlastně dorážek nám dal gól a jinak si myslím, že od druhé třetiny jsme předvedli opravdu výkon, který bychom od kluků chtěli vidět v každém zápase a 60 minut. Po zápase si klub pripravil prekvapenie, tichú noc v podaní skalických trubkárov. Tak mňa mrzelo, že chodí toľko málo ľudí, predsa len nehrá sa dobre pred takou atmosférou tichou a čím viac ľudí, tým je to lepšie. Bol som zvyknutý aj v iných mužstvách na lepšiu atmosféru, z tohto som tu trošku sklamaný. Samozrejme, že dnes to bolo konečne super, aj to rozlosovanie je také nešťastné, že zápasy vychádzajú na stredu, keď sú ľudia aj v práci, takže dúfam, že teraz aj si myslím, že je tam pár zápasov v piatok, takže to bude lepšia tá atmosféra.